هاكي روح هاكي على ربي يتجون روح تسكب فيها ذوني كي يتجون روح. فردتك على الزفلام كريم بوسة زفلة الماء حماد رحابة زفلة الماء جاف زفلات
Exactement. Alors, c'était pas prévu que je fasse un live ce soir, mais la pression m'oblige à ne pas rester dans le silence, parce que le silence tue. Celui qui accepte le silence, c'est celui qui accepte de vivre le jour. Il y a de quoi écrire un livre. Dieu merci d'une chose. Tout ce que j'ai écrit, tout ce que j'ai chanté, c'est ce qui va rester éternel, j'en suis sûr. Vous voulez que la situation fait chouche nigara? Parce que pourquoi? J'ai jamais été intéressé ni par l'argent, ni par la célébrité, ni par les médias. Je les emmerde sans exception. À quelle manière? Soit les médias et les chaînes, j'ai ma chaîne. Vive la liberté, vive la technologie. Je suis libre. Ma vraie liberté, je l'ai gagnée. Je peux dire ce que je veux et j'assume mes responsabilités. En même temps, je suis responsable de mes actes. Je suis responsable de ce que je dis. Mais je ne suis pas responsable de ce que pensent certains animaux. C'est leur problème. Pense ce que tu veux de moi. Mais l'essentiel du moment que je suis maître de mes actes, je les assume et je les assumerai jusqu'à la fin de mes jours. C'est ça un homme de principe, un homme déterminé. Alors, مثلا نروحوا contre-pied. ماشي لك. C'est-à-dire toujours émané par modestie. تروح من الغارة sur le complexe de supériorité خونوي نكينو لا بلا ربا نسدو غير ماني وكراوي هاي تبغى ما تنوث الغريق تنوثك ولا الغريق اوردوها اكيد بغا نعمك. Moi j'ai toujours appelé à la sagesse. دونيتي وكذ قرات تفها شو ربحها ثلاقي شو ربحها وربي غير سوردي ورتشاو الدولة ورسيها غير خامن ورسيها غير فيلا هذا كون صار بايت مثني اساكي جافو لا فيريتي لو كان ماشي لحبابي وسي دارني طون يرفدنا قن بالك اس دي اف جي بلو ريان j'ai tout perdu pour ma cause. Ma cause c'est quoi? C'est ma dignité, c'est ma Kabylie. Heureusement, j'ai des amis qui m'appellent sans que je leur demande quoi que ce soit, ils comprennent vite. Ils savent qu'Améroche, il est dans la merde, il est dans le chaos. Ça fait 2 ans et demi que je suis en galère. Je pleure pas. Attention, je ne pleure pas. J'ai jamais pleuré. Il n'a pas pleuré, c'est pas son fils aujourd'hui qui va le déshonorer, il va pleurer au Kabyle. Mais jamais. Je suis pas le genre de mec qui va faire une cagnotte, qui va dire à quelqu'un donne-moi. Mais son arrive de souhait. Il y a les accusations sauf là, on te salit. Il a cassé les variolets منك. C'est malheureux. Je parle en arabe et en kabyle. Croyez-moi, celui qui n'est pas content, il n'a qu'à quitter ma page. Moi, je suis un kabyle sincère, honnête, qui cherche que le bonheur de la Kabylie et le bonheur de l'Algérie entière. Celui qui n'est pas content, il n'a qu'à quitter ma page. Et je l'ai toujours dit. Balak, je suis la seule personne. Et on dit parce que tu es sur Facebook et sur YouTube. YouTube, c'est rare. Il y a des gens qui ont fait mais qui disent que c'est YouTube, c'est rare. Oui, ça, on a pas sur une chaîne YouTube. J'ai fait appel une fois. Alors, tout le monde qui vont être derrière moi, il n'y a personne. Il n'y a personne. Ma chaîne YouTube, c'est je vous ai fait appel. Là, on a tac tac, personne n'a réagi. Bon, il y a quoi? Il y a 200, 300 personnes qui sont fidèles à mes rushs, qui sont adhérées, mais les autres, il n'y a rien. J'ai 70 000 abonnés de la page Facebook,
Mais les YouTube, il n'y a personne. Mais je vous blâme pas. بالك يونو شعر الوقت بالك يونو يحوس على هذا زار بالك معليش باسكو كي راه دغيا وجهي j'ai toujours été quelqu'un qui a fait face à sa vie, j'ai toujours travaillé. Dès la مرة ولا عشر c'est les concerts, dès la مرة ولا عشر c'est فريت سوالم dès la مرة ولا عشر c'est la chanson guitare ولا guitare تسوالي مقرن دثريخ وقت دثريخ مثلا سي كون دوري على التطواج كي بورط عامل سي با دو نابورت كوا كو خدي مار تاقشي شتي حملها زي التطواج خما guitare قد الكلاش pour moi la guitare était un calage ouais c'est مليح la caisse c'est la guitare la manche c'est le calage regarde باش تزرم بلي quand on est déterminé dans la main c'est pas de la rigolade فهمك alors وليش نشوف خدمة يخسر ça c'est sûr et certain je maîtrise mon langage, je sais ce que je dis. En fin de compte, m'a porté l'étiquette de maladie mentale. Mais oui. Bon. Mais je suis dans l'obligation d'avoir un sacrifice à chétor. Tu cherches une idée, tu m'as fait ces derniers temps. Tu cherches une idée. C'est une touche là. Mais ce que je reçois comme message, on me considère actuellement une quitte bonne. Les services de sécurité aérienne. Je suis rien du tout. Je suis qu'un simple artiste qui aime sa Kabylie. Pourquoi tu as parlé en arabe la dernière fois? Et malheureusement, on a بالعربية, vive l'Algérie berbère jusqu'à l'extrême. Vraiment à la hauteur de mes idées et de mes convictions, en tant que le fils d'un révolutionnaire. Tu ne vas pas m'interdire Chine. أقل واش يذكرني له 90 tu vois ça. En 91 j'étais condamné par Abbas Madani Ali Belhadj en personne. أعرض مك تشيني يدينا يمكن ce que je dois faire. Alors, taisez-vous. Il faut l'assumer si vous êtes des hommes. Il faut l'assumer. Arrêtez de jouer avec la vie des Kabyles. Arrêtez de jouer sur ça. Arrêtez de dire robe. Au moins, soyons un petit peu diplomates. Le brin et le guerre. إلا يونايات مثلا حق ربي راه تقلبها لو كان دافع لافوتي سيدو وتيتسنعت باسكو هو كي يحرق تساوى ساي يحرق تساوى يبوبلي دان تروك قلنا دلاعجب في الليل سناث بوالسيت سناث سا توندونس بوليتيك يونو عروضا كي الحشات ونو يسوارا ما تيبصرتي ركان مسكين ما أحلى الفلاس أحلى الفلاس أثناء ما في دولي ماث أثناء أو ندينا واقي ذا شوت واقي لابروف مسكين إنا بلو دو روبير يسمي مانيس ميس نلو الناس جو بونس با لو الناس يسني يماس واقي ديجا لا باز aucune personnalité ينكر son propre père راك عزيز في الوناس مي والله مزمر هادينا كدميس الوناس كدميس المولود خاص حملها الوناس ما كدميس المولود هيا اسما كان اسمي ماليش ماشي الوناس يروح واقي يخدم دين فوتو واقي سي ماكيست يخدم دين فوتو à côté du cadavre ميارغا سي با ان تيروريست واقي يزدى القبال soyons des hommes يثرتيت وتفرثالة ثورة ذايم le danger on est en train de le vivre on est en train de vivre un danger vraiment un danger au sens propre du terme c'est la raison pour laquelle je vous fais un live aujourd'hui j'ai pas le droit de reculer à la dernière minute نغجب ضغيمانيو متطرق non أكن اللي قبل تطرق
Mais je suis obligé d'appeler à l'union, à l'unité nationale, à l'union de tous les Kabyles et de tous les Algériens démocrates qui ont un cœur pour cette Algérie. Pas les terroristes, pas les extrémistes. J'ai toujours combattu le terrorisme au sens propre du terme. En 90, صلوا عليا يا خوتي باسكو قلت لهم لا ما نحضرش الذبيحه تاع خوتي ما نحضرناهاش ذبحوني انا قبل فوالا. alors aujourd'hui je dis la même chose à ces personnes là. واقفوا لا تشوف كي الماك يخمم في لا فوتو تاني لي بوبليي تو الموند a vu وقوز مرضى ديني les photos ils sont truqués là. Mais actuellement, il est à l'extérieur. Je me demande comment il est encore à l'extérieur, ce bonhomme. Je me demande. Ça. On doit s'en occuper de lui rapidement. Est-ce que parmi vous, tous mes fans là, on est presque à 900 personnes. Il y a quelqu'un de vous qui a le courage de prendre une photo, le moment Mskin Jamal, Allah yarhamou, en train de cramer, pour la mettre sur Facebook? Est-ce que ça c'est bon? Est-ce que ça c'est correct? Non. Non, quand même. C'est grave. C'est grave. Il a commencé à manquer de respect tout à l'heure. Moi j'ai publié certains trucs. Oui, j'assume. Mais j'ai rien dit. Ah. Je n'ai pas commenté la publication. Mais les gens, ces ignorants, ils ne savent pas. Quand on publie quelque chose, on ne la commente pas. Ah, point d'interrogation. C'est à vous de voir. Parce que moi, je sais ce que c'est le respect. Attends. Quand je commente quelque chose, je publie quelque chose et je commente, là, tu as le droit de me porter atteinte. Si j'ai pris position, je n'ai pas pris position. Vous savez pourquoi je n'ai pas pris position? Parce que il y a un proverbe qui dit un chien est un chien. ولد الكلبة كاع كلاب. فهمتوا؟ ولد الكلبة كاع كلاب. ما نقدرش نكومونتي ولا je prends position pour un mouvement et je pars en erreur. En erreur vis-à-vis de ma conscience. Ma conscience va m'interpeller toute ma vie. On veut une justice. Mais, à chaque action, d'une partie ou d'une autre, je publie. Voilà. La seule publication où j'ai dit bravo, les jeunes les Djaoum Saken, de toute l'Algérie, pour aider la Kabylie. Ça m'a fait vraiment chaud au cœur. Gars, وسبينا فيهم اليوم aujourd'hui ils sont là pour soutenir leurs frères parce qu'ils n'ont pas de haine. Moi je combats ceux qui ont la haine dans le cœur et dans le cerveau. Ceux-là c'est des criminels et doivent disparaître de la Kabylie et de l'Algérie entière. Ya Khaoudi. Je vous avoue quelque chose aujourd'hui qui s'est passé hier sur le sol français, à Grenoble, à Saint-Bruno. Un jeune Algérien qui se prétend arabe, par rapport à toutes les publications de ces criminels du Facebook, il a tiré sur un jeune Kabyle, balle réelle. Le jeune Kabyle, il est blessé, il est à l'hôpital. Celui qui veut s'enseigner, il est à l'hôpital de Grenoble. Par rapport à la mort de Jamal. Mais on a oublié les 200 Kabyles cramés. C'est normal. À votre avis, c'est normal. تبعونا حتى وين نسينا ولادنا الجرة تاعنا اللي تحرقت الديار اللي تحرقوا ولادنا اللي تحرقوا لي زونفون يا دين الرب وين رانا رايحين وين راهي لا بوليتيك وين راهي لا ils sont où les acteurs politiques qui peuvent maîtriser la situation
Ils sont où? Hein? Ce que fait le peuple kabyle, c'est le gouvernement algérien. Il n'a pas de dignité. Il n'y a même pas eu un hommage national pour toutes ces familles qui sont cramées مساكين. تحرقوا يا الخوة، تحرقوا ما داروا والو، ما داروا بوليتيك، ما هضروا بوليتيك، ما داروا والو. علاش هاد الباطل؟ علاش هاد الباطل بريزيدون مسيو تبون؟ على بالي جو سي que ma page elle est surveillée, les suivie par les services. Je t'adresse un message مسيو تبون، راك كبير وتعرف عندك 50 سنة في البوليتيك. La moindre des choses c'est de rendre hommage، d'aider cette Kabylie. عندنا des familles مساكن، عندنا des familles مساكن ils sont à la rue. On m'a dit des familles راهم يطلبوا. Des familles étaient, même pas il y a 15 jours, ils étaient des riches, ils avaient tous les moyens. Donc, خرجوا لبرا يطلبوا. واش ياكلوا؟ C'est bon, réagis un petit peu. Sois à la hauteur de ton statut président de la République. حبيت تشتغل بالماك ولا بالرشاد ولا c'est ton problème, ça c'est un problème politique. Maintenant, le problème, il dépasse vos conneries politiques. Le problème aujourd'hui, c'est le peuple qui est à la rue. Le peuple est à la rue. Le peuple il n'a pas de domicile. Le peuple est devenu SDF. Faut faire quoi? Je suis quand même chef de l'État. Monsieur Tebboune, tu dois réagir quand même, autant que président de la République, avant que ce soit trop tard. Tu dois réagir sur deux choses les plus importantes. De s'en occuper de la Kabylie dans le plus vite possible. Et le deuxième point, surtout le plus important, d'appeler au calme. Parce que Dawara est tagli, on doit éviter par tous les moyens une guerre civile. Il y a des gens sur Facebook, et M. Tebboune, qui sont en train de profiter de la situation et involontaire, hein? En toute sincérité, c'est involontaire. Pour avoir des vues, pour gagner 20 centimes في فيسبوك ولا في يوتيوب. طحينة يا الرخص تاع صح وتقتل في قوتك. جزائريين. Tu es normal? Tu penses à ton Instagram ou à ton Facebook ou à ton YouTube pour gagner 20 centimes? والله ما تحشموا. Arrêtez cette haine. Monsieur Tebboune, tu dois réagir. Tu es le président de la République algérienne. Tu dois réagir pour mettre fin à cette galère. C'est un peu trop. Ils sont en train d'amplifier la haine et le mépris contre surtout la Kabylie qui n'a rien fait la Kabylie. Elle n'a rien fait la Kabylie, monsieur le président. La Kabylie n'a rien fait de mal. La Kabylie est algérienne. La terre où s'est passé le drame, c'est la terre de l'architecte de la révolution algérienne, monsieur, paix à son âme, monsieur Ben Ramdan. Monsieur le président, sois conscient, sois juste. Le reste, c'est ton problème avec Rachid ou avec le MAC, c'est ton problème. Les services de sécurité algériens, ils doivent faire leur travail. Et les autres, ils sont là aussi à se défendre. À se défendre. S'ils ont des preuves qu'ils sont innocents, ils n'ont qu'à à le dire. C'est après au peuple d'en juger. Mais aujourd'hui, à la seconde où je vous parle, monsieur Tebboune, le peuple il est innocent. Le peuple algérien, il est innocent. Le peuple algérien, il est uni. جاو مسكيكة مع النابة مقسمطين من سوق قهرة سمعين مليلة متيارت مجلفة من الغواط جاو خاوتهم جي جامي كروي موا مي شاف خير أنا 40 سنة في البوليتيك بالك رحت في الغلاط s'il faut demander pardon je vais demander j'étais un petit peu j'avais une mauvaise image sur l'Algérie وتكرهونها. Mais dernièrement, que شفت la solidarité تاعكم, je m'incline. Vous êtes mes frères et je resterai toujours votre frère.
jusqu'à la fin de mes jours, parce que je suis un homme qui a un cœur, qui a la foi, qui est sensible. qui a واش درتو يرحم والديكم et continuer dans cette ligne politique. ما تامنوش اللي كاينين هذا، اما من جهه قبائل، اما من جهه العرب اللي راهم يشعلوا في النار، اللي يحبوا الفتنه، حنا خاطينا الفتنه يا الخوا. ما نقولكمش بارطاجيو اللايف تاعي، ça m'intéresse pas. Moi, je le fais pour ma conscience et pour les gens qui m'aiment. Je le fais pour ma famille sincère, qui sont mes fans depuis longtemps. راكم فاهمين؟ انتوما اكتر شونتور راي شعبي ولا ديروا كاع دي لايف يا خاوتي، حبسونا الفتنه هذه. لا بدينا لي ريغلومون دو كونت، واحد يقتل الاخر واحد يقتل الاخر، هاي راحنا نوليو كي باليستين، تولي ما تفراش. علاش ما نحبسوهاش؟ on soit tous la main dans la main. On soit tous la main dans la main pour arrêter ce conflit, cette polémique. Il y a des gens qui en profitent de la situation, on doit leur fermer les portes. كي تصيبوا واحد يعيط الله ان يا الخوا بلوكي وجدوه. هذاك ماشي جزائري، هذاك ماشي قبايلي، ماشي عربي، ماشي شاوي، ماشي مزابي، ماشي خاطئ، هذاك منافق. بلوكي وجدوه، ما عندوش لما اللي يهضر. ما فيسبوك نقدر نجيريوه يا الخوا، نقدروا نجيريو فيسبوك انت وانا لا مان دون لا ما ولا غير نجيريوه. كون تشوفوا انا شحال راني نبلوكي في النهار ما تمنش عقلكم. غير بدا لا ان هي ديجاجين وروح عند يماك، روح ترقد على روحك، ما تهضرليش على لا ان. باسكو رانا في واحد الوقت سي اون سيتياسيون تري دونجوروس. هادو ce qu'on appelle des mouvements terroristes. C'est le pouvoir qui le dit, c'est normal, on le dit. Ou le pouvoir en place. قرب بيناتهم. حنا لازم نكونوا البوبل الشعب كاع هذا. واش نقولوا؟ دي سبيكتاتور. حنا on veut la vérité. Le peuple il veut la vérité. اللي عنده الحق بصحته. البوفوار الحكومة راهي تقول هاو واش صرا، والاخرين يقول لك خاطينا. لو بوفوار يقول لنا وراهم لي بروف تاعو، والاخرين جيبوا لنا لي بروف تاعكم خاطيكم. سي تو. ابري بيناتكم الشعب يبقى سبيكتاتور، ما يلعبوش بيكم. راهم مبنيه على الشعب، مبنيه على لا غير سيفيل، مبنيه في القره قبال والعرب. حنا كاع جزائريين امازيغ دوريجين. On doit être la main dans la main. On ne doit pas tomber dans le jeu du pouvoir ou dans le jeu de ces criminels. Ils sont tous pareils. ولاد كلبه كاع كلب. والله ما على بالي بحتى واحد. انا كي نقول لهم لا فيريتي نقولها لهم في الوجه، ما نخبي، ما نخاف، ما نحشم، ما على بالي بربهم كاع. باسكو علاش؟ هاي جايه لي بوفر مالورو ما داروا والو. Les 191 d'après ce que j'ai entendu aujourd'hui اللي ماتوا الله يرحمهم ما داروا والو يا خا. ما داروا، جات النار كلاتو، النار اللي كلاتو، ما ماتوش ميم با بالموت نورمال، ماتوا بالتحريق. المال تنحرق، لي فواتور تحرقوا، ديار تحرقوا، كلش تنحرق. Qu'est-ce qui reste maintenant sur le plan économique pour la Kabylie? On va plonger dans une crise économique inimaginable. ومازال هادو كلاب يهضروا لي بوليتيك. اللي يهضر بوليتيك سبوا ربوه، سبوا سمحوا ليه، ما نكفرش، ما سي نورمال. زعاف شنو راجعين. اللي يهضر لكم بوليتيك بلوكي وجدو وسبوه، هذاك واش يستاهل؟ وقت نهضروا بوليتيك هيا بيناتنا، الوقت نهضروا بوليتيك. الناس مساكنه ماتوا، même pas un hommage national, même pas une intervention du pouvoir. الشعب لازم يكون لا مان دون لا مان يا خوتي. لو دونجي سابروش. اللي دارها اللي يلعب باش يطيح البوفوار راه يلعب، اللي يلعب باش يبقى في البوفوار راه يلعب. وحنا واش؟ حنا دومينو. يخلطونا ويلعبوا بينا. لا كونكليزيون واحد فيهم يربح، وليتو دومينو. يا البوبل الجيريان فيق على روحك،
راك وليت دومينو، يخلطوك يلعبوا بيك، من بعد ينوضوا شكون اللي رابح؟ ماشي انت اللي راك رابح، انت خلطوا بيك ولعبوا بيك، وهما واحد فيهم يربح. On est bien d'accord. Hein, j'espère que je me trompe pas sur mon analyse. لا يا خوتي، لا يا خوتي، عيطوا اللي عنده باج فيسبوك، ارتيست، اكتر، اللي عنده ناس، il doit appeler à la prudence, à la fraternité, à l'amitié entre Algériens. خلاص لي بوليتيك نديرو عليهم لاطال، نديرو لهم لاطال، ما نزيدوش نهضرو عليهم، باسكو ما بقى حتى بوليتيسيان في الجزائر، كاع كيف وراس باب في القبر غير كاع كيف من 60 حتى اليوم، كاع كلاو، كاع ربو كروش، كاع داروا لي فيلا على ظهركم يا شعب، على ظهرك يا الشعب الغافل، مازلت مني انت باكس ولا ايكغيك. واحد فيهم ما عنده امان، باسكو اللي عنده القلب على بلاد، إن عندي هذاك البوست انا ما نديرش، ما تانس با، انا من قبيله، انا ils m'ont traité d'un agent de l'État. انا بابا مات، لي زرملمه، orphelin، عمري ما كليت متزاير حتى حبه زيتون، ودرك نولي انا اجون دو سيستيم. مي هادو اللي يحبوا يرقدوا الناس، اللي يحبوا يمسخوا عميروش، انا باش مني عميروش الله يرحمه، عميروش مجاهد وانا مجاهد جوسكو بو، فيف l'Algérie, vive l'Algérie berbère jusqu'au bout, vive le peuple algérien uni, pas de division, pas de division، لا ديفيزيون ما نصحوهاش، راهم كاع يلعبوا براسنا، واحد يموت واحد يروح الحبس، واحد يموت واحد يروح الحبس، حنا نوليو نديرو في لي زوماج. واللي ما هدرش في هذا الوقت لو دونجي لا راهي تعيش البلاد، ماشي جزائري ماشي قبايلي، جو في ابال اي ثمثنيوي قبايليين تي قبايليين، ثوالام تيمستقي غاد تسكرن ذا شوت، ونجمير راه هي مثلا الا قد فهمت الحاجه، ونجمير راه نسقسي تيمست ست مست. On peut pas éteindre le feu avec le feu. تي خرطاسني لي كريمينالاكي اي تبيبلي نابورتو كوا وتبارطاجي تاعها وتشدو تاعها ديال اللعب، ذايني بغا النوثني، ذايني بغا كنا ولا الكيران اثني سون تاع ليترونجي، ولات تنكان اركاز ديك السنت تبغى تهضر في الجيري اللي كان مع ميروش فيزاج ديكوفير، تبغى تهضر في لاكابيلي اللي كان مع ميروش فيزاج ديكوفير، هاك يخدم فو كونت، هاك دير راغيول نغيزم حاشات ولا جو سي با فوتو دو بروفيل يسبيرما ديرك ستجم ثلاث نسلمي وذاك بلوكي جدت السنوي ذاك دارا ولا حرام سي كريمينال بلوس كو البوفوار الجيريان، ذوي كذاك اكسكرن تيمس ديال المرتقبه طالما ما ثروي كي يماك اللي دار كاز ميتا فوتو حملت مورتي بغات تنغلا في مورتي تقول له غير مرحبا يسي كونتار تاع المرتقبه تحوايج كاز ميتا فوتو مي طون فري نون طون فري برينو، كنت شقانا لونفير وتفاقم معنا ذاكي كانت تفاقم، ذاكي كانت تفاقم وكذاك سيدي كريمينال مشي تخمض فو كونت، اي دار طوزاتنا يدار ذي لفنا يدار ذا وثول فوتو دو بروفيل يدار ذا كاميون يدار ذا تجرة اي تقاضي كي نروح خدمك اور ذاك توضا كي تشاي ماك نغيد في طون اناليز كتقبلها غير طون اناليز ني با فالابل. Il faut du concret. Moi, avec moi, il faut du concret. Tu veux parler avec moi? Affiche ta photo. Affiche ton nom, ton prénom. ما نروح ياك. مالكش كادو غير تحضر لايروبور كوستيم كرافات ميني، ما تروحش الميني. Non, je suis algérienne. Ah non, j'ai rien fait. Bloque son compte. Ouais. Ah non, je viens juste pour rendre hommage. Et va te faire voir. Va te faire voir, casse-toi. Casse-toi. ذوي كذا راوني لعبن. Je devrais voir كي كوا كونسلتي بسيكاتر كاع يماك كيف نروح حتى الوالي سميتو غيولاكي ثورا كان الوالي لي زون ما دار كازيت لي ضرب لا فوتو إليك افون دو متريتي كي هي غيول مستقجونت سمحتي باسكو وكذاكي داينو كلال وكذاكي
وكذا كوك صحاب الماك اولا كي خلقني تي دا شحال يا اولا كي خلقني تي دا شحال يا tu devrais avoir un psychiatre. يكون ورينا بسيكاتر قال كنت تبغى لا فاز فينال ها ها لي جون ترك كفيريفي ابري دي اوكي والله ما بلوكي كحقر بالك كتجا رخيص والله ما بلوكي كاي هاي ياك اللي بيري ها نور قمد ها ثني هو لي جون فوالا واقف راه وليت تدار القبايل دا شو جو راه بسيكاتر يا الله غير راك يماك غير راك جديك راح انا ديني مولاني كذا كرقي معثور على لونتين هذا هو لا سون بيتي ذا ودي قيم واش فماك سبيس دو كون اش قال كي ددك ففاح خاطر ولا قال ففاح يدي فايت مثلا الففاح يدي فا اين كاو جو ديجيكو اين كاو راه بسيكاتر البسيكاتر شات يورينا قال لك تبدل لك بلي ضربو ميورا قال لك تبغى تسنقر لك بلي راه تنكر شي ضروري أثنك رضا شي ضروري أوي ناس أثنك رضا شي ضروري assume ta responsabilité assume ta mais والله tu vas le payer والله tu vas le payer tout ce malheur que tu es en train de faire والله tu vas le payer ما لي مونسون زمر ضاسد هرنوثت بلا برق جون ديرو نادي خمنين كومونتير نلماك أردا تغدير فلاس c'est un peu de ces sans menaces de mort tu as poussé qu'est-ce qu'il publie زولا من كي تستحيل باش تفهمي طريقة دو كوتي سي با لا بيريود قجونا ما قالك لي هو راه بسيكات نكي قال لك لا ففاحينك ففاحينك كسكر دا قبيلي ففاحينك كسكر لا كابيلي اش دينا كاكي رخيص مالا كي رخيص خاصو راح الى سي ما كاين تسفهم لا دا كاميرا شي رخيص فغابا نروح هكذا لي تيروريست هكذا الماك ونروح على لي تيروريست لا كاب والله ما تبوي لا كاب بيلي طونك شو فيفا ار tous les jours maintenant un live d'amitié de fraternité avec les Algériens يا خوتي هاو هذا اللي سبني ماكيست قال لي روح تشوف بسيكاتر ما قلت والو عندهم عام ونص هما يقولوا لي روح شوف بسيكاتر والبغل تاعهم ما يروحش يشوف بسيكاتر خوا فيف l'Algérie فيف l'Algérie la main dans la main jusqu'au bout فيف l'Algérie ديرونا دي لايف ديرونا دي ديكلاراسيون ما كاش العنف في الجزائر ما كاش العنف خوا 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 jusqu'au bout لازم نطفيو النار لازم نطفيو النار اللي ما عجبوش الحال يروح يقتل روحو اللي ما عجبوش الحال ما تصيحلوش في الجزائر Je vais appeler quelqu'un qui va intervenir. Qu'est-ce qui se passe? هبلوني يا الخاوة كاش ما قلت عليهم يا الخاوة كاش ما قلت عليهم هادو سي دي زيكستريميست هادو كاش ما قلت عليهم الفات سواني راح ينادين بابك يا دين رب راح ينادين بابك إلا عندك بابك يا الطحان يا رخيص يا الحركي يا التيروريست تسبني أنا روح نسوانيي نو باسكو عام ونص راني نحمل فيها فات سوانيي فافوار ان بسيكات انا نقولكم قلتها لكم 1000 فوا روحوا تشوفوا فيترينير نتوما ماشي بسيكاتر اللي يقلكم فيترينير راكم ديتو لا كابيلي للواد للحيط حبيتو نقاسي فيها باش برزيدان تاعكم يولي مونديلا تاع بلاد على بالو شكون على بالكم شكون عمي صالح بن اسماعيل d'ailleurs il a eu le prix aujourd'hui le prix de la paix Nelson Mandela c'est عمي صالح le père de Djemal qui l'a eu aujourd'hui ben félicitations tu es un homme صالح بن اسماعيل انت راجل والله كنت ترشح روحك في لي بريزيدونسيال والله غير نفوت عليك باسكو انت تحوس على اللهنا تحوس على لابي لو بري نوبل دو لابي لا يو aujourd'hui oui de Nelson Mandela c'est pas du n'importe quoi des africains تعرفوا
بلا فروادور le charisme de عمي صالح. نقول له عمي صالح باسكو il mérite vraiment beaucoup de respect. نقدر نقول له بابا ميم باسكو mérite beaucoup de respect. هاو يطفي في النار وهادو راهم يشعلوا فيها. يورا با دو غير سيفيل. خاوا فيف l'Algérie berbère. خاوا jusqu'au bout. La Kabylie va pas se faire attaquer ni par le pouvoir ما على باليش mais pas par le peuple. Le peuple il faut qu'il soit uni. Voilà. لا غالب يا خاو. سمحتي كان هاد السالي حبيب اون فا ديباتر ان بتي بو فايني دنيغ ماض المرشح. فوالا كنت قارا ماض الماء سمحتي. وهكا كيقال بروفيت با دلوكازيون. بروفيت دلوكازيون راه واش هاد الساخه مي كايا غيول. بروفيت با دلوكازيون. سكيد بثا كنت بغام. موز جمير مرا. الو الو. أزول إبراهيم أكما أزول فلاك أزول دحميان. J'adore faire des débats avec toi. قال لك لونتين قال on n'est pas en privé là. راك تسلم راشد. وكيزولوك في دي تسلل وناكيا راه هما كاينين في القبيل وكل ملل. فوالا عمروش واه تبارك الله ديبي مع بزاف كوبيون زرا شيغلان. وي. شي الكوبي زرا شيغلان كيسبا قلت لك صوري ماشي صوري. بالك. شنو نعمل كيما فنيت دايرك لقد الدنيا أكما نغنى غادي نفلي سمحي كان أكما زاد تقدر راك مليح باسكو زرا اكتوال انتيليكتوال زرا وين يبغان أين الهاني تمورتا قبايليت وحق ربي قال ربي اللي كاين تبول أنا كاين لي سيرفيس سكريا الجوري أنا غادي نفليه تبغي تبغضو التامور اللي كيسيولني في الطموط. non, ça fait 1 an et demi, tout le كان يحفظ الوينة برزيد دمسل باسكو زرا سيدي فهو لاقي. non, lui il va voir un psychiatre comme ses esclaves تبعنا وشو ديقا وقال نتولا كل ما تخمر الله يبي يتسالي va voir un psychiatre. مي قرا صحات تولي مام فيتيرينير ولا شاف فيتيرينير راكم يقبلون. سي سا البروبليم مام لي فيتيرينير يفوا رفوز. كمل وليد سمحي ما استقطع في الاخوات كمل. لا je te donne la parole. سليط شو الدنيا زاد سي كوا السوجي سي ا توا دو ديفلوبي. البسيكاتر ديال الهضره ديال البريفيان لي زالجيريان وكيلا قلنا سلام بلي البسيكاتر وين يساعد ديبي 60 ابري كويسين نشوف فرنسا على الساعه لقاو لي بسيكاتر وين يموت المثل وين مازال الحي ديبي 62 مع 60 الراكيان او كي ثاني غادي في الجزائر نورمالمون يلقاو لي بسيكاتر مثلا ماشي لعيبه البسيكاتر شيء يغتمثل سوري راي بصح مثلا يعني كي غران ديبي 60 طوال شتيني عملوا جاي ما يدير سوفيا شتيني مثل باباك ولا راك يدير تنغان كي يسخدم نورمالمون فرانشمون فاتي موتي في دارنيس شي نورمالمون اتيدير باسكو سي جو دير ان انفون شي ديال عمرك عمل شي شحال عمرك كي جا. J'avais 7 mois, il m'a vu qu'une seule fois le jour de ma naissance. Moi, mon père, je l'ai connu sur photo. Ouais. L'histoire de 63 se répète. Avec Saravan, Jamal, Ben Smaïl, à qui les Saravan en 63. Ah ouais, de la même façon. أكيد تذكر المبس سو كاميون الميليتير القاع. C'est le même, voilà, le scénario en 2021, c'est le même scénario. En 64, c'est le même scénario. C'est le même scénario, effectivement. Alors, imagine, l'Algérie, ça depuis 1962, après l'indépendance 54-62, on a des événements 80, l'Algérie en général, on a 88, on a 2001. Donc là, les événements, il y a 96 ans, 96 noirs, l'Algérie,
سي ان بوبل ياك معطوب سي ان تروبو مالاد فهمت وي attention مزيان la source du problème de l'Algérie c'est qu'on est malade dans notre tête là c'est pas un peuple qui réfléchit normalement وي وي il faut que je développe خاطر زرتك في ثموري البحر يا بتي بروبليم يون تساوينا البسيكاتر مع بسيكولوج باش هذه عندنا ديك سلاي pour juste un événement de rien دي تعمل شيء ما تشوف quelqu'un de proche là c'est un peu le نثنيك وين البسيكولوج باش كيكسر ستريس كيكسر bon venir de faire des choses un peu vraiment des suicides et tout ça alors نكون دي سنين واني تمو في الجزائرين تسعدا صار الله جينيراسيون كنا عميرو شيء ما سينا ساكين يديفون تفرض عليك لا جينيراسيون دي زاني 90 aujourd'hui c'est une génération malade سمعي كان سعدا جوست سمعي كان سعدا كتبت ميساج باسكو تقرا تسمح 6 ساعه ما تقرا لي كومونتير او ميم طون صافي كي تبغى مالي ما كاين صافي فرامون تسريح راه إيه حق ربي غير عقبكم هيا فازي رقمت داك تبغى نولي كيفا غاني على فان هذا انت راه ديكلاري غاون نك الكيرا ماشي للبوفوار الجيريان هيا اسكواس ذا النفس الرقمات قدره كون سوسما وبغا تفضحها ولا عواير نوان ترى بارتير دو 7 سكوند مي شير فيغ اي يا خوتي من اليوم سي اون اوتر بير دو بونش كمل وليك ابراهيم لا هكا كيبغى صدقتي لو فتعدين تكوني نعبس نور كلشي جرحني غادي يحلوا ايمانيس ندور يحلوا ايمانيس زعما جاي وحلو راه يفون ميزون يحلوا ايمانيس فين راه ميزون كيستيون يفون يبدا العالم الشمي ديجونس او سي با بوركوا يقدروا واش ني لي زامي كتعمل الشمي وزرا راه الشمي في القتلاني وزرا ولا كل تو لي ماساكر اللي قدروا لي زامي 60 اللي 90 c'est toujours des questions qui se posent. On dirait que nous نوا يتسرون نوا يتمجد نوا فوالا تبدا قراي الصباح اذكر الصباح تبدا قراي القاع وني اطعموني زاني كترنا نسالنا شيء فرانشمون لونغواس نسعد ارتوطال في الجيري اونتيرا لونغواس ما جاتك الصباح نط دي بلاسير خدام وزيرا ما درافو باراجاك زلون هكاوي ما تصوتو زيرا كتساوي ناس فيولين زيرا كلي زيستوار كاين انا من خلال الجيار دي السيكل عملوا شيء ما الجيار دي السيكل aujourd'hui اتصل بالوان بلي كلي سي نورمال اون ريفليشي با القبائل نورمالمون دي الجزائر اون جينيرال الى قاسم نعرف فيك تاع الدان الى فريمون عندك بسيكولوج ماشي كان عامر واش عندك تورمون وكيفاش مي وكذا يا حبيبي وكذا ديغيان باسكو الناس كان فرحات الناس il devrait avoir un psychiatre ضغطفن قوالني صافي 16 mois كم الاول الشيء كان صغير عملوا شيء دخل على البسيكول ماشي عملوا شيء اللي كساعد لي زعما كترفانديس يسيبورتي لي ميناس الفيس هذيك لا شونسونيس راديو لاجيري ما يفرت الفيس مازال لا ايماجين وي لي ميناس نيوفانا تجبر باش كاس كي تو كوم ميناس pour répondre à cette frère, je peux te couper la parole? Je peux te couper la parole une seconde? Je te jure, je te promets, sur la tombe de mon père, Igmouthen Yarayara, Mawaranti, les menaces en 90, 94, à 2005, les menaces le MAC actuellement. Ah, t'as tout compris. Ah oui, je t'apprécie pas pour rien. خاطر كاين سي ساعة قرنك يا بروفيرب كيقارن لو كونسير كي تو اي فيان دو لانتيريور كانت سي ساعة وكاد اللي فاش اللغة وي وي جامي بيان سور اسمي داتا كاين جايه
وغالغا ميروش بيسونس 20. اسمي يدي اتاكي الماك وغالغا ميروش بيسونس 0. قال زدت مثلي ومكاس الخدمة يا الرب، مكاس الخدمة، مكاس الخدمة، ذيقوا بايلين ملك مي ذيقوا جان، ذيقوا جان au sens propre du terme. Pas loin tout à l'heure, quelqu'un a voulu me faire la morale. Nas, tu m'appelles maintenant. Nas, pendant 15 mois, je souffre, je ne peux pas sortir de chez moi, j'ai quitté Paris parce que je suis menacé, t'as pas réagi. Et maintenant, tu m'appelles à Merouche, calme-toi. Je me calme pas. ماذا ركز نغيي يا قول ما دمثا النعطيه نعطيه تهني فوالا justement c'est ça le malheur كما كاين انا نشوفها في كتوفيس راه عندنا كاين خاطر ميزني وليش وجين جان وجين ونحلو وجين كتيني alors que la période اللي باش تعيش ويا تعيش ديك الموت يا الموت السير توفيرت هكا بيان سور توفيرت ديال الجي بارتو غناغ ديال الجي و 90 le 29 août 90 غناغ ديال الجي وزلني ذمان لو كان ماشي de l'armée d'intervenir donc le peuple les spectateurs qui sont venus me voir قدموا رولا غا لوتيل سيتي فروج جاب اسماعيل في صحتي يرحم ربي دون ما شومبر يا اسماعيل في صحتي يرحم ربي اسماعيل في صحتي يرحم ربي إما افيرتي انك والهار طون كونسير سا فا سباسي ماك انا اسماعيل moi j'ai décidé de chanter sur Alger, j'ai accepté de chanter et je l'ai chanté pour mes frères. Il y a personne m'a soutenu. Personne n'a parlé de ce problème. Tout le monde a étouffé l'affaire. J'ai rien à foutre, mais je suis resté toujours combattant. Combattant pour ma Kabylie et pour l'Algérie entière, l'Algérie berbère. On est des berbères. On est des berbères, mais j'accepte mes frères algériens qui sont arabisés. C'est la moindre des choses. Surtout maintenant, ils ont fait une démonstration de taille. Ils ont fait une démonstration de taille. On n'a plus rien à dire. فرحات يكسسنا سروالي القبايل صالح بن اسماعيل يسلسلت كل غينات لي شوزي سون لا وكذا كسوالا pour une révolution pour une guerre un homme qui a perdu son fils cramé égorgé après sa mort on égorge un cadavre et سوال la paix. Il a gagné le prix Nobel de la paix. Il le mérite. Il le mérite. Et le mérite ce bonhomme. C'est un homme sage. Ah oui, regardez, ils sont contre la sagesse. Comme la Wadi. Oui, mais باش كاين استوار باش يشوفوا كمان قبلات خاطر هو اللي كيجي à mon avis كيما كانوا شمال لي جون سي دي جون كي سون ني دي زاني 90 او سينارا دي جون زي l'histoire ou c'est l'histoire. Alors que, à mon avis, les gens qui ont les quarantaines, à la quarantaine aujourd'hui, parce que dans les années 90, les chikhamad, les chikhamad, les sahel. Alors, quand on a YouTube, par exemple, les chikhamad, les années 90. Abraham Agma, si je peux me permettre de dire un truc. J'avais des occasions en or de m'enrichir. J'ai côtoyé à un certain moment des personnes qui m'avaient contacté du pouvoir à l'époque de Bouteflika. Je pouvais très bien être Nasser Bouteflika ou une personne, il m'a proposé de faire une lettre d'excuse par rapport à mes propos contre sa famille Bouteflika. J'aurais ce que je veux en Algérie. En 2015, je pouvais être milliardaire en 5 secondes. Mais je préfère cette misère que je vis actuellement. J'ai mon honneur et ma dignité. Moi, je ne m'appelle pas Farhat Mehdi. Point bas. Comme la Wali. Je te rends hommage déjà pour ça. Et en plus, les notations à ta place, ils vont signer facilement. C'est pour rien du tout. C'est même pas pour avoir des récompenses énormes. Ils viennent signer juste pour avoir la paix. Pour avoir une richesse, tu as refusé. Ni la paix, ni la richesse. Encore, je te rajoute une autre. Parce qu'on est à plus de 600 personnes qui suivent. J'ai refusé un appartement qui vaut 6 milliards sur Alger gratuitement. J'ai dit non. Ma conscience ne me permet pas. Je préfère que je تصادي l'hôtel, تصادي فرا, اللي قبيله يرفد ناس كما غريا. من عدين لابارتمون هنا
Alors, l'appartement taille pour moi. Non. Comme la wali. أستدني نيرك ولا ساقي لا باسكو غرا تسالين الغاز لي تيروريست قاعد تسالين الغاز كم الاولي انا مش انا الشيء اللي انا 16 لا بيريود نظرت بالك سيتي طريقه ديفيسيل 10 19 نيرد وبتجيني وبتجيك شو الجيني ولا حاجه الوغ كو وفانا لي سين قلنا باش قلنا بلي كنت نتسلم ولا وقيتي تعاير راك باسكو السين لا عاير عيون دار الحلو ما كاين فوق راسو صار سمحي كان جو تماركي ان بوان سمحي كان جو تماركي ان بوان devant les 600 personnes qui suivent اركاز ديك السنكو هذا يدير هذه اللي دار منك هذه السنكو ماذا قدم تيساوي ذي يسميس او كذا لي فو كونت بور ترومبي لي كابيلا تناول الكرة لكن هاد السوالا دونيتي ناسيونال لا مان دون لا مان لا مان دون لا مان on doit sauver le peuple après ce qui reste conflit politique nous ne fait pas de la politique hein? Le conflit politique c'est entre le pouvoir algérien et deux organisations terroristes le MAC et Rached, ils n'ont qu'à régler leurs problèmes, c'est pas sur le dos des Algériens en général. Voilà. Vas-y, développe. والله ما راك دول الكجة. سمح يستقطع في الكاوة وتصحي غير واقيلا. لا شيء يدبس. ولا قالك كوبي والله الله عارف لا يخلي. Ah oui. Le premier فرحة. Le premier فرحة في فول دير. Non, il faut juste des mandats d'arrêt. Il faut des mandats d'arrêt internationaux. وكذا كاع تيداوي ندير الحراش ارجع لك بيلي ترونكيل بوان موا شو داكور Non mais le problème c'est que oui, ça y est, on fait ça, ça حكيتنا سيدي جاد سيدي فو بروفيل. عافيني دافن جعلنا روح كتخبط الفو بروفيل. اللي كنهضر في الفو بروفيل باسكو جو سي سكي داري. خدم الفو بروفيل لا تخدم انا. اكيد داوي الفيت فاي. ولا تشمتين فما احنا شيء جو كان ديفلوب انا تشمتين صفوا. اي صفوا. صفوا. alors il faut profiter إذا نجي إشتاسيو فالناس تصور ذوي كي تعير والله ما عندنا البنت ما نساك. هضره افيك سيرتان توتالور هضره والله ما فرا في لك ميدفيضا ولا جمعي كان وفغارك كوبير مي je vais te répondre juste à cette question. والله توتالور il y a 5 personnes qui m'ont appelé وتشافقل تفرث خدمه غا سان لافاج دو سيرفو en 2 secondes. ايوا راك قال انا عمرك ما يسمحي لا مستوى هضره والسنظر هذا شويه تسرتي والسنظر هذا شويه لا مانيبيلاسيون كان طرنتي لا ها كان طرنتي بس لا عقلي كان امس لا عقلي alors شيء ما فوق بالك شو بالغلط ولي ساعه لا 40 ولا 30 خساره ولا كي صوب كي شوفنا ولا كي صبنا ولا كي يا حبيبي اجمع انا دابا لوطر سوجي سي بوكو ميو سير فيك سوز كان بابا ما ديسيدي هاكا تهضر في الاساسيكي باسكو كذا ميست فاميلتنا سي با المومون اون دو اتر سوليدار وعاد بدي غاليد حنا ديني مولان بابا ثونا عندك المثل ثونا هيا سي بون سمحي ما كفره مي لا غالب ودي سي غير تهضر في الاول وسي غدا تسول غير لا سوليداريتي de mes frères algériens berbères, الخوا خلونا من الفتنة. J'ai parlé d'un jeune kabyle qui a reçu une balle hier à Grenoble. Il est à l'hôpital suite à tout ce massacre qu'il y a sur Facebook. مثلا وكما تسولي مي كان يسولني لا ان entre Algériens sur Facebook, il faut les bloquer. Il faut mettre fin à cette polémique. داي اغلي ندفليك الشباب ما يروش الناس سمحي سمحي كان نفكر le dernier mot نهدر وين نظن parce que j'ai des questions à te poser sur autre chose. Si je t'ai invité, tu vas m'éclaircir sur beaucoup de choses, sur d'autres sujets les plus importants que ces merdes de terroristes.
Samira Loranez, dernier mot. Ya khawti, Samira Loranez, c'est une grande chanteuse de rail que j'ai côtoyée, que j'ai connue à Paris à l'époque. Aujourd'hui, Jahannif. Fi Wahran, il a rempli des camions. Les médicaments, القش tout ça باش تبعتهم الله كابيلي. هذه اختي. انا اختي. باسكو خاوتي راهم ما عندهمش وين يباتوا. خاوتي راهم راحت لهم ديالهم. سميرة عميروش راه يهضر معاك. Tu es toujours une sœur, tu resteras toujours une sœur pour moi. Voilà. ترى يا حبيبي la merde de la Kabylie تنر de côté. On a parlé de l'union. Inch'Allah, Ya Rabbi, l'union de tous les Algériens berbères, ils vont se mettre la main dans la main pour éviter une guerre civile en Kabylie, en Algérie entière. C'est ça le plus important. Donc, je vois qu'il y a un peu actuellement, à Falakiri-Zagé, on est à 200 morts. Il y a des sinistrés, il y a des gens qui n'ont plus rien, frère. Apparemment, c'est un dernier match, avec toi sur le même portable. J'ai reçu des échos qui m'ont vraiment choqué. Apparemment, il y a tout à l'heure, tout ce qu'on a emmené en Kabylie, la Kabylie peut vivre 10 ans avec ça, mais il y a d'autres qui pleurent, comme ça, est-ce que c'est un détournement? Est-ce qu'il y a des gens qui profitent de la situation? Il y a des gens qui profitent du malheur de leur frère Kabyle. C'est pas bien. Vrai, qu'est-ce que tu penses? Ok, merci à Marchema. Wagi déjà, Wagi Dinia, Gwenset, Anidel, Aniktili. Ils vont se mettre en relation avec la région. Wagi Tizi Ouzou, Yahmed Live. Samhi Ken, oui, tu as raison de me poser cette question parce qu'on ne peut pas s'engager dans le flou. La vidéo, c'est Tizi Ouzou, visage découvert, il sait où les témoins, وكي يخدم الشوارع كي نخدم غنك وزمن غير دانونسير الحاجه مولاش لا بروف مولاش لو تيموان وكي يناس انت داك القرنت يناس التيموان رواح يناس نكزد غادي الاربعه ثيراثن ولاش دا شويه دي صح الكل ما روح غايديني يفوك سي مالورو يناك نكون ينك يدليفري l'Algérie, le peuple algérien, l'État il est absent, l'État on la calcule plus. Maintenant on parle du peuple algérien. أين كنت دليفري ناس ملتقى بهليث أرجز مسكين ويسعر شرايتش quand même c'est un peu malheureux. Ouais. Il faut qu'on parle avec le comité de le soutien le comité Nigla de Barbarie on pose la question à ces gens-là. Effectivement. On défie. Voilà, il y a des Barbares, il y a une poussière de Carmille ou de chez Guylaine. Voilà, on va mettre en contact avec ces gens-là. Quand vous allez les deux, on va se mettre vraiment après c'est le peuple qui est jugé. Effectivement. On va essayer de voir avec le comité on va se mettre en contact avec Tiens, la vidéo, je l'ai partagée. Moi, je ne partage pas du n'importe quoi. Tiens, je l'ai partagée. Si tu peux les contacter, tu vas me rendre un grand service déjà à ton frère. Voilà, de mettre les choses à leur place. Eh bien, merci beaucoup, frère. C'est comme ça qu'on doit procéder à des choses vraiment. Voilà, indirectement, oui, bien sûr. Bien sûr. Non, il faut qu'on se mette à on va appeler
Voilà. Eh ben, très bien, très bien, très bien. Oui, frère. La parole est à toi. Les cassettes qui tirent ta cassette. Attention, alors. Alors, vas-y. Je t'arrive. Vas-y, à toi. Il faut pas qu'on vend un كنيس de rêve القبائل ما كنيس نزوين de rêve les partis politiques ou les mouvements متقبلين وخدمة راني والماكنة كيالنا الوركة سوزوينك الورهب هذا عالم القبائل لازم تفكر ميساج فالجيري إلا شحال جامي لا كابيني l'Algérie lâchera jamais la Kabylie. Ça, c'est sûr. Ils vont payer avec le monde à Khalson. C'est net. C'est avec le relation internationale. Avec le monde, ils lâcheront jamais la Kabylie. Bien sûr. Oui, bien sûr. Détail. Rentre dans les détails. Ah oui, j'adore. On veut du rêve. Sinon, le rêve est éveillé. Eh ben, merci. Je l'ai dit. Je l'ai dit plusieurs fois. D'ailleurs, tu rejoins mes convictions. Tu rejoins ma façon de voir les choses. Là, il y a d'élever à Terga. Bien sûr. Quelque part, le pouvoir algérien, ça dispose heureusement quand même l'être مستقبلي لا القبائل سنة تحجر نهضر كيف كومبريفي وفما تجي aujourd'hui c'est un مستقبلي تجي aujourd'hui toi c'est un pays islamique. Exactement. Pas islamique. C'est le sharia qui va avec un exemple là نهضر سكرين كيريك وزوفيرا كينا مونو بيع حديث المخير j'arrive pas à te lever la nuit. Le même peuple عملوا شيء. موثق pour le multipartisme, موثق pour la démocratie. Et les jeunes, les étudiants. Explique à leur jeune homme. Dans leurs appareils, en 2091, le même peuple, la région, le Moussinif votait pour le fils. Alors que c'est déjà le FLN en deuxième position. En deuxième position, c'est le FLN, et en deuxième position, c'est le FFS. Ouais. Le fils, il a gagné le terrain. C'est le peuple américain, à l'Algérie, au Qatar, il montre pour la démocratie. Ils font des étudiants un peu partout dans le monde, en Algérie, pour la démocratie, pour le multipartisme. Au 91, le même peuple, il votait pour le fils. Si tu me donnes la parole, je peux te répondre, mais sinon je te laisse continuer. Mais tu m'as posé la question. Le ras-le-bol du peuple algérien, le ras-le-bol du peuple algérien, il a voté fils. D'accord. L'école algérienne, il a fabriqué le terrorisme. Le peuple algérien, son look, c'est à la Jackson, à Carros el Balladen. L'école algérienne, il nous a fabriqué des monstres. Hein? Alors, si on a voulu, les acteurs politiques, on revient toujours à la base, si on a voulu faire d'une Algérie démocratique, c'était pas comme ça. La plupart des acteurs politiques que je condamne, moi personnellement, ils étaient juste là. C'est une façade du pouvoir algérien. C'est une façade du pouvoir algérien. Tout le monde a été corrompu. Le peuple miskin, il est là. Domino. Mais il va y avoir toujours un gagnant. Mais le gagnant, c'est qui? Soit c'est le pouvoir, il a ses alliés. Parce que le peuple, il n'est pas formé pour faire de la politique. Eh Habib, ça, on peut pas condamner le peuple. Mais bien sûr, Dan. En 2001, 128 morts. Un an après, il n'y a plus rien à dire. Un an après. Mais d'abord,
le peuple kabyle, 128 morts, 5000 blessés. On fait l'année de l'Algérie. Nos artistes chantent pour donner la crédibilité à ce pouvoir. On dit قمار. نهضوا الماء. خلاص ويوزن وسيفي ذمن ماذا فضيون جوروني au sujet parce que c'est l'histoire, c'est pas une insulte. ماذا فضيون فرحات مهني il a refusé l'autonomie dans l'indépendance en 2001 parce que غاضت القبائل تعيشين en dehors de la Kabylie. الساقي il a rien à foutre. سمحي يا جماعه لا عبد الله عبد السلام يدير لنا ماشي لك. Le projet كيما فرحات الساقي c'est le projet d'Abdelnour Abdeslam, Salim Shaker et d'autres, Hamou Boumdien, il a été refusé par Farhat Mané en 2001. Assaghi, c'est lui qui règne sur le terrain, on veut l'indépendance. On doit penser à nos frères qui sont en dehors de la Kabylie. Assaghi, est-ce qu'il pense à nos frères qui sont en dehors de la Kabylie? La question s'est posée à Abdelnour Abdeslam. À ce jour, on n'a pas eu de réponse. Parce que c'est dans lâcheté, tout simplement. Je t'ai répondu. Quelles sont les questions innées? J'ai des questions, il imagine. C'est un mouvement terroriste. باش يديروا التقويض سي دي تيروريست. يكونوا اللي كذا دابوك باش اي يخدموا كذا غادي يجي كريتيك. صدق عندنا كلور ساعات دي تيرور. وي. اسيك موت مزيان. اسيك موت مزيان معاك. هكا. Ouais, personnel. C'était comme un petit frère pour moi. يحمل تقبيلي. يعطيك الصحة. اسكو مثل ما اسكو لا الجيريان اللي كان اشي هذا الا قلعه يسقط ديك. سمحي. اشي جمال كمل. جمال بن اسماعيل aujourd'hui. La Capello كانت il soutient ماشي نكوني وني توس باريس نقول من يبدا نروح هذا الدرس. والله توشو ناس ما إلا صرغ اسماعيل زلات وني لا من جمال ما إلا صرغ زلات وني لا صرغ زلات ماشي اللي فرحات المعنى لا ما عتبدو الناس السيف معاك الملتقى ولاش انا جيريان كي لا سيكوني عاديين بديك نكوني وني كونتا سا ونا كونتا سو كي سباسو في الملتقى نغنمس الفرحة المعنى نغنسمعني بصح انا غنجيب non, tu m'as posé la question sur le fils de Farhat Mani. Tu vois, même je me dis les détails de Smaïli et d'autres, on ne va pas en finir. Mais si je peux me permettre, tu m'as posé la question, laisse-moi te répondre. C'est pas le même cas du tout. C'est pas la même analyse du tout. T'as fini, non, Mazel? Oui, نعم ما تقبلوا الناس. أقول مزيان, je peux te répondre. Est-ce que Wegdi, on fait de l'enquête sur la par exemple, Jamal Ben Ismaïl, on fait de l'enquête et ensuite on fait des accusés, on fait de coulisses. ما تقبلوا الناس نعبد نعبد بلاش. سامحني. non, سمعت تروح على ربوطية فخاطر après ما تبغي بقدر ريبوندي على لا كيستيون مزيان. أقول الناس معطوب après نزمر نروح ربوطية si tu veux. Il n'y a pas de souci, je suis là pour répondre à tes questions sans tabou. D'accord. On prend. C'est pas la même chose entre l'assassinat de Jamal Ben Ismaïl et l'assassinat du fils de Farhat Mani. Le fils de Farhat Mani, paix à son âme, qui était mon ami, hein, d'accord, en plein cœur de Paris. Tout là, jusqu'à la preuve du contraire, il n'y a personne qui peut prouver que c'est un coup de l'État. On a des doutes, d'accord, je pèse mes mots, d'accord. Mais
Samhi, l'assassinat de Jamal Ben Ismail, c'est carapulu. C'est vraiment, c'est Daesh ou Tstkhdimara. Daesh ou Tstkhdimara, un assassinat de ce genre. De filmer le corps cramé et de découper la tête du cadavre mort et calciné. D'accord. Ça fait une image, une sale image de la Kabylie à l'échelle internationale. D'accord. Ce qui fait, il peut prendre plus de l'ampleur que l'assassinat de fils de Farhat Mani, que je suis de tout cœur avec sa famille. C'est normal. Je suis contre les attaques intégristes, terroristes. J'ai toujours combattu le terrorisme. On n'a pas le droit de tuer une personne par rapport à ses idées, par rapport à sa, comment on appelle ça, à sa position politique. D'accord, ça. Madame l'assassinat de Lounas Matoub. Lounas Matoub, c'était toute une préparation politique. Il faut éliminer quelqu'un d'important en Kabylie pour mieux gérer la situation, de s'en débarrasser de Yamin Zaroual. On le sait. On sait comment c'était passé. Mais avec le temps, après l'assassinat de Matoub, comment voulez-vous, on va savoir qui a assassiné Matoub, du moment que 80% des Kabyles, ils ont blâmé sa propre sœur. Et récemment, on l'a traité le 25 juin d'assassin. Le côté Mourtaqvaylit, c'est Doukoul, derrière la fondation. Hein? On peut y aller au-delà. On peut faire peur. On peut faire peur à ce système. On a laissé notre sœur seule, mesquine à combattre les monstres du système. Les monstres du système pour l'assassinat de Matoub. Le gouvernement, le pouvoir en place, les assassins, ils ont compris. Vendu, tu as fait, au lieu d'être à ses côtés, de continuer l'enquête. Le dernier anniversaire du 25 juin, on l'a traité d'assassin de son frère. Malika assassin, c'est un peu trop, c'est pas kabyle. C'est sa vraie culture du combat et de fraternité. Mais dit que القبيلة ديالنا ذي القبيلة se défendent contre. تروح تتناغو في القبائل الدفضي ملي كتناغو بين القبائل. Alors, comment qu'on saura la vérité sur l'assassinat sur l'assassinat de Lounas? Il est allé. Dis-moi comment on peut. Je pose une question pareille parce que Alim Sidi Zarakouchina. Bien sûr. Il vit aujourd'hui en Kabylie. Ouais. C'est Malek Itinran, il s'appelle Malek, c'est un ancien voyou en France, ouais, je le connais en personne. Ouais. Il vit aujourd'hui en Kabylie. Mais personne n'est bien touchable. Mais il est bien touchable parce qu'il est protégé. Aujourd'hui, c'est aucune protection. Mais il y en a qui touchent. Après la mort d'Alim Siri, il est devenu quand même cadre de la sécurité militaire algérienne. À l'époque, les ASM. Elle est retraitée. Ouais. En échange, elle a eu ce statut. Voilà. Je le connais en personne. Hein. Je le connais en personne. On me l'a présenté juste un an après l'assassinat d'Alim Siri à Alger. Il vit dans le 15e arrondissement. Tout le monde connaît son histoire. Non, aujourd'hui, il est retraité en Kabylie. Il est retraité. Vous avez rappelé le directeur dans Alim Siri. Ouais. Il est où il dépose un blanc. Olef. Il est où il fait le tribunal. Le Olef. Olef. Avant chaque bar. Je ne sais pas faire le soir. On vend de l'Algérie au Kabylie. L'Algérie aujourd'hui, le pouvoir algérien, les Khmeini, il y en a qui ferment ta gueule. Pardon de faire mal. Parce que là, la solidarité, là, l'union, comme on a eu des conversations en privé,
الزعيميز من غادا مرتقباليت ما توالي لي زاكتور كابيل سمحي كندير عليك tu m'as posé une question laisse-moi finir لا عليك ما توالي لي زاكتور كابيل les acteurs politiques kabyles الساقي ils sont où ils sont en vacances avec leur famille mais il y a des familles calcinées مرتقباليت Il n'y a plus de politique. Il n'y a plus de politique dans un pays qui ne pratique pas la politique. Donc, aujourd'hui, le pouvoir algérien, il fait ce qu'il veut de son peuple. eh ben voilà la bonne conclusion La conclusion. Ils vont du rêve. تزكاوي la démocratie العراق هذا خلاني يبغوني من النوم وسعيد واحد يحاسبك وسعيد واحد يحاسبك c'est exact لا يشوف un peuple kabyle ça a deux choix soit il va aller خلافز كفوس للجزائريين باش يغاديو وذابوا كي غاتيري يفوق افوس كفوس للجزائريين برا soit une deuxième menace لكن يخمم لي كورد il faut prendre des armes pour défendre ta capacité وكذا ينوز النظره ونساعدوا كان مويان اي نعطيك un exemple les Kurdes عندنا شينا les Kurdes اصلي الاثنين ساعات مد باش نوضع شويه الصوالة les Kurdes ساعات لهم سيرفيس سيكري ساعات لي سيرفيس كيسقار دي ديفونس ساعات تو باش ديفوندي تمول لي Kurdes le jour de تصافر la diaspora kurde تروحوا على ثمور السد باش ديفوندي ثمور السد ماشي انا من كنا كندير تفير دي بروفيت باش يديني ما كاينش شي ماكيس روح كتشيني نعطي داك ما ابراهيم يا بلو دان نو ناس خدمنا لي فو بروفيل قالوا نروح ثقل غدا ناس عندنا فاكونس موا دو جوية روح كان قليله هذا je connais des personnes, des Kurdes, des médecins, des ingénieurs, c'est des gens compétents, ça a des postes, tu ne peux pas imaginer des gens un peu dans le monde, ils gèrent tout, ils ont tout abandonné, je suis un professeur, pour défendre leur pays. Ça veut dire c'est le savoir aussi. C'est ça le combat. Soit aujourd'hui, tout le monde mobilise avec chignon, pour se multaqabiliser. soit la diaspora. Non, سمحي كان داكا كي تحبس شي طوح داكي ان كومبا بوليتيك tu peux combattre à l'intérieur comme tu peux combattre si tu es à l'extérieur mais l'essentiel il faut combattre mais le bilan de tous les partis politiques انت مرتقباليت اكو les acteurs politiques يرغى ثورة السلامة كي نذكر une nouvelle génération avec des idées modernes voilà sans haine sans violence c'est les idées relèvent. Le peuple kabyle, je te garantis, il sera derrière. Le Kouanout a originaire la fondation, toute la Kabylie est derrière la fondation. Le Kouanout Qimaken, Athena Hatasakin, à l'autonomie, à l'indépendance. Arzan, ou la mythe Arzan. D'accord. Il crée le mouvement citoyen, il n'avait pas de guide, malheureusement. Hein? يروز يروح chaque mouvement ديكرن واش ديكرن داخشم ديكماش c'est ça le problème de la Kabylie ce n'est pas le pouvoir c'est pas le pouvoir en place il n'existe pas en réalité والله الجيري ما تساعد الدولة خاطريها اسمي تبغى الجيري وتسعر l'oxygène pour ses enfants comment qu'il va gérer un mouvement politique, solide, et tout le peuple derrière. C'est la question qu'il faut se poser. l'équivalent de 200 Canadiens. Oui, exactement. Ils sont obligés ils sont pas obligés d'avoir ces Canadiens. Ça veut dire que c'est pas un Guinéen qui va le Guinéen. Le l'Algérie, c'est pas parce que tu vois le peuple, le peuple,
الناس الصراحه لو فات الجيريان اصلا شوف اللي شتاع مي غير تموت الجزائر تواصل ان بي اكستريميست هو البي ولاش لينا اتوال الشريعه يدوك تموت الجزائر Ah oui, bien sûr. يكون الطريق ديال السنين مليح للبوبل نسل السنين مليح للطوبه الجيري يسال البوبل مي غير كنت تعرف هي خزر شي خالد النزار aujourd'hui les architectes aujourd'hui يعني كذا في الجزائر il y a deux architectes il y a خالد النزار et توفيق Ouais, exactement. les architectes les années 90 شوف عطيت ديال حبسونا توفيق خالد النزار سمح الناس اللي 20 زعما نورمال يسوي Elles sont dans l'obligation. Elles sont dans l'obligation. Parce que c'est les deux têtes pensantes. Les deux têtes pensantes de cette Algérie. C'est la colonne vertébrale de l'Algérie. Ils sont obligés de s'incliner parce que le pouvoir il tient sur des petites futilités. Elle est dans le chaos, bien sûr, elle est dans le chaos. Tout le monde sait. ولا في السينما كيجري لا سيتواسيون اكtuelle في الجزائر والناس باش نقريحه نعطي سقار يزمر هذا ساعه ميليتاري خضراوي يسعد ولي بيريود يسعد لا كيز الجيري alors que les deux architectes راس du génocide خالد النزار وتوفيق وإذا ils ont l'habitude فهمي تيسكنهم كتربا فهمي تيسكنهم كترباويت فهمي تيسكنهم كترباوز ويجي زمرني لهم ويجي سنين لوان C'est la colonne vertébrale de l'Algérie. زرا الملمي زمانا تسكرتي مس ملمي زمانا تسقسي. عندك هذا توشي اللي يكون فيه بالنفس لان ماشي غادي شو غادي نقول باسكو القبائل تصيك يخليها الفصل يا القبائل هي ما يسمع لا كابيني يسخى جاب انديبوندون Jamais. Ça s'arrache. Il y a l'indépendance. Quelqu'un qui se lève sur un plateau au nord. Il fait qu'il y a une question la dernière fois, il y a un l'État algérien, le pouvoir algérien, que l'indépendance, la Kabylie, أصله تقبلي السنين 10 غولات. Bien sûr. وفين يزرع أكثر ظهور. Ça veut dire que cette indépendance, vous êtes indépendant, زرنا الظهورات كانت زلات تحليل ديك باش نوالد الجزائر هادشي السنين 10 غولات. عندنا شيء باسكو هما جينون انديبوندون. لا Kabylie indépendante. ماشي غلط. Ça veut dire que tu vas faire des relations. Une guerre civile à l'intérieur déjà, une guerre civile. Une guerre civile. Mais de تخرج كاين المشاكل. Déjà. Il n'y a aucune tolérance. Déjà les accords. أتخمم les accords n'importe quel pays. زعما داود لي جوفي ليك أتخمم الامباساد مع الكونسولات الجوف اللي نور في كابيليا. alors que l'État algérien زرب question de أكو جويف وين وهذا أكو يتسنى شتاكين وكمل ودي البلو grave. أجنز كان خلاني relation لا كابيليا سي l'indépendant. Être en relation avec n'importe quel pays parce que c'est un pays indépendant. C'est un État indépendant. L'Algérie, jamais, ou 1000 fois jamais, lâcher la Kabylie. Une ouverture d'esprit. Jamais تقبل une ouverture d'esprit. Les Français, ils n'ont pas lâché les Corses. Les Bretons, l'Espagne, ils n'ont pas lâché la Catalan, alors que normalement c'est un pays démocrate, c'est un pays de la liberté. Je me suis dit, non mais, il a quand même l'avenir, c'est مستقبلي نوز الصح alors que تخلصي تغلي. Un pays, un État fédéral, peut-être, c'est possible, mais le Cheikh d'Algérie, c'est pas pour aujourd'hui, non, pour le futur. Tu ne peux pas négocier avec des dictatures américaines. Tu ne peux pas. Non. Un dictature est un dictature. La dictature, c'est le peuple, c'est l'union du peuple. L'union du peuple. Maintenant, il faut créer un mouvement populaire du peuple. Et sans... Ah oui,
sans faire la différence, sans racisme, sans rien du tout, on peut y aller au-delà. Mais Akagi, non. Akagi, mais تبغوا تنتقضت الذكر وين هذا كاينين نو ما تشاكا سي دو لانتيغريزم يا حبيبي سي دو لانتيغريزم مي با لا ليبرتي ديكسبريسيون ام كيدير شني tu es un démocrate tu luttes pour la démocratie ترقموا ذوك مثلي علاه Dans juste un message, après les Algériens, vraiment, le pouvoir actuel, déjà il faut le mettre dans la main après les Algériens, quel que soit. Mais parce que l'Algérie, du sud, le nord, l'ouest, l'est. Mais qui est vers le sud. ربي على شيء روح وين تعوزوا كيديك ما علمن ساكيت اللي تعيشين روح شكون ورقنا شكون حسيم سعود جي دو لا فامي زافي دي باز دي حسيم سعود جو سي تري بيان شكون لا ريجيون نعملوا شيء نعملوا cette région qu'est-ce que l'indépendance pour l'autonomie il s'est passé quoi c'est impossible là شيء c'est l'impossible الناس يون بعرف الناس يون قبائليين وعرب الناس حنا الاوتونومي الناس واش راك تقول الناس وشنو هذا ابري ولا يخبم الناس غادي تفاهم معاك 100% الناس عطيني لوطو وديرو ريست Sila, c'est à côté de chez nous, hein? Sila, c'est pas loin. نروح نعملوا شيء خلعان j'étais choqué يعني بقاير تيجي بقاير سينا alors qu'on était côte à côte chez moi il connaît de Sina c'est un autre monde c'est comme si je changeais un monde زين الزوريا ما فير نعملوا شيء لا هذا الحاجه في السلاح مازال بلي يا ديريجيون سمحي يا ديريجيون الجيري مازال سقر دوغول بريزيدون وراه زورين الوغ الى عليك طون ديرني مو نحبس ونتسمي طرف في الغاشي اسكاس نعاود جي برومي تولي سوار اون انفيت دي جون اون في دي لايف فوالا pour la solidarité pour l'union de tous les Algériens Kabyles, Arabes, Chaoui, Mzabi, Turgui, Chilhi, tout le monde. Voilà. Ton dernier mot, mon frère. Il n'y a pas de souci. Mais je sais, ce n'est rien de tellement je sais pas. Il faut qu'il y ait un مسلين qui parle l'Algérie. L'Algérie, c'est pas, c'est un continent. مش هتدور l'Algérie, c'est différent. C'est notre mentalité, c'est notre mentalité. C'est pas la même culture, rien à voir. Ça, rien à voir. Alors, chaque imagine, pour le même projet, vous avez réellement politique qui va arriver, il faut que je sais pas moi, il faut, je sais pas, pour adhérer à Wiki avec les différents mentalités, le même projet. Je ne peux pas être quelqu'un, parce que, moi c'est le Zaire. Moi le Zaire, il faut un défense démocrate qui c'est un pays laïque, il faut l'Algérie aussi de laïque, quoi. Ah oui, jamais. je suis islamiste tout ça, اللغة العربية، اللغة الإسلامية هي لغة الوطن القبيلي La meilleure solution, c'est le fédéralisme. On n'a pas d'autre solution. كل واحد كليش يناد احمر الحراش هذا يرحم ربي كل واحد يعقل بياسته. مي بروبليم فينا الفيدراليزم زريب بليك حاجه تاع المنتخب هي اللي فازت. زريب زوين كده. اش يضرب هذا ديفاي انرجي تاع المنتخب هذا الثاني دير لنا ما كان توجور اللي فازت. الو ويا مجال ترجل مازال صغير. Et ça va créer un autre problème pour les autres. Ouais, je sais.
السلام نروح هذا مساعدة الصلاة الفيدراليزم كيف Alors, مازالوا من الدوغل راه يموت مازالوا من بلي الدوغل يحكم الجزائر راه زر فرنسا تفا alors écoute-moi bien زرد قلت تحضر رعين بسام جي مون فرير يروح رعين بسام يكشم الحانوت ديال الشما يتشومو هذا قريب يتشين ناس حرام ça n'existe pas à quel point الشما des gens c'est un tabou هذا في l'autonomie لا في الفيدراليزم لا في l'indépendance non parce que le système éducatif يخدم خسارة ويجي ثبورتي وكنا ديالنا غنزر لا شي كدا قنيت مورثاقين ثورة داين تروح ثورة on peut se contenter du minimum. Il faut qu'on arrête tout ça parce que les massacres depuis notre existence, c'est les images. Ça veut dire que on va rendre hommage au سمحي on va rendre hommage au 2021. à chaque fois on fait des hommages on est là pour vivre dans des hommages On va pas avancer. soit نعيش des كانيوت نعطي des hommages لكن نسيت ونسينا pour développer quelque chose de plus important que cela. Mais on perd des vies, les gens ils perdent des vies. Ah ouais, non, on peut leur faire des hommages. Ah ouais. Ouais. Il faut une personne qui va rassembler Un rassembleur. Un rassembleur. un rassembleur. Et un rassembleur. Un rassembleur sur un même projet. Déjà, vous avez on va discutera sur le projet de l'Algérie. Parce que c'est impossible. Mais vraiment, faire les choses. Impossible l'indépendance, l'État algérien, le pouvoir algérien, il lâchera jamais. Mais c'est معايا يا حبيبي mon dernier mot. ناس نتكون اللايف il y a 7-8 mois. أنا ناس نوصلوا جنسن ناس نوني deux doigts de l'indépendance. ناس malheureusement. تبغى ضربوا دوا تاي لومبان. لومبان c'est quoi? Tu restes moteur. Il a قاش نبدل موتور. ايه البوسني قيم لومبان إلا قاش نبدل موتور. فاهمين فاهم. Alors c'est pas comme ça qu'on peut. On vend des rêves et on sait pas que il y a des jeunes مساكين qui sont capables de روح للحبس et en réalité ils sont innocents. En plein une conférence, le monde entier qui souhaite aucune enquête. Le président en pleine caméra, tu vas négocier laisse tomber. Il faut une force populaire, une force politique, une force populaire. Il faut se regarder dans les yeux et de se mettre à table. Le bon projet, on le suit tous. On soit derrière. Voilà. ماشي ما يذكركش من ذكر ابراهيم ان كاسينا اوينا والله ما يسوى ولا ماشي لا الا قدناك موسين غارة j'ai besoin de toi par loi d'avant-hier je te l'ai dit en privé لا موسين غارة الحاجة اخرك تدينا هكشيني ولا 60 غوفر راني ذيك ما يتلير حتى انتقمات. C'est comme ça qu'on peut construire un avenir d'un pays. Ça va avec la bonne entente et la complicité. C'est pas avec le zaïmisme. On essaie de régler, de créer quelque chose. Pour l'avenir, on va mettre le fait du route à chaque fois. C'est à moi de répondre à ta question, mais avec une question.
avec toute cette crise, avec 200, d'après ce que j'ai entendu aujourd'hui, 191 إجران مساكين calcinés par les flammes. مازال القبائل les acteurs, les anciens, les ex de... Moi aujourd'hui c'est نسولها à partir d'aujourd'hui d'écrire والده جديد les ex hommes politiques انتم قبائلي قمنا الطاولة voilà au moins pour donner du courage et de l'espoir au peuple kabyle. هذا مسامحنا قمنا الطاولة لو كنت ورا ذيك السنة يساولي وايض. Alors l'ennemi de la Kabylie c'est le Kabyle lui-même et c'est tous ces acteurs politiques à 2 centimes. À 2 centimes, à Kinmalen, ils sont exclus de la Kabylie. Ils sont assez insignifiants. Merci Blabbas. C'est un député. Ouais. Ancien député. Il touche quand même 40 millions par mois, non? Et non, ça il est exclu. Un député. Ouais. Non, mais un député, quel que soit, maintenant il forme, mais il touche toujours un salaire. Ouais. Et ça, une villa de, je sais pas, une villa d'Anida. Bien sûr, c'est un autre villas. Marocains. Les fans marocains sont pas payés, soi-disant, de la villa, c'est pareil. Ouais. Khaltaza, c'est un ancien député de FFS. Ouais. Tu vois, mais il touche toujours un salaire en tant que député. D'accord? Ouais, ouais, je t'écoute. Il a 45, on a 40, on a 50, il dit j'avais fait les Kahina, pose ta question. Si j'arrive à la voir, il n'y a pas de souci. Si tu veux intervenir aussi, il n'y a pas de problème. Voilà. Comme la Wali. Alors oui, on dit toujours ça, en Algérie. Bien sûr. Bien sûr. Pas d'État algérien. Bien sûr. Faudrait. D'accord. Mais le vrai problème, il faut qu'on arrête de l'Algérie. وسعنا نروح الجيرين بلا فمول تقبل وسعنا صراحه الجيرين فضيت انا كنسي aujourd'hui اذا قال كسو كنت زغير بوكسي زغير بوكسي كنت تفكس الغاز قيس كيكون سوا اكنيفو الا لا صريس ان دو فيليس بارابور ا سي زيدي Voilà. ونعبد نعبد لي زيدي. Je l'ai toujours dit avec Mabrahim. Quoi, besoin d'un argaz. Ses idées, oui. Si je vois que c'est un bon projet, il a quelque chose d'intéressant, il n'y a pas de problème, je serai à ses côtés. Mais où est-ce que c'est son image de marque? Et là, il y a des mannequins de les sociétés de. Voilà. تنمرتي كبراهيم أجمع الأول أسنعو ذي الدبا يا با تسيسك tous les jours ترى نخدم au moins 1 heure de live pour ouvrir les yeux et regarder غفلنا encore. On est là pour ça, on n'est pas là pour باش نفرقي مثلا لا باش ننكر نسكر تاع وتقروت مثلا. Non, la réalité c'est la réalité, la vérité. Voilà. اسقسينا الجي بي كا اسقسينا ما يزما يدير لا ما ولاش شغل فين يزما يدير جالس aujourd'hui les feux de forêt مرتقبين le monde entier ضربت les feux de forêt à guerre. Par contre il y a des aides internationaux spécialisés dans les feux de forêt. Oui. الديني تمو في الجزائر الساكين اشحال الزمان الدولي دائما وين يضرب كاين خساره في المستقبلين. إذا أخذ الجي بي كا لقينا شحال تموت في الجزائر زعما الدولي اسكو تموت في الجزائر aujourd'hui va الغرب تموت تقبيلي لا نتفك وين النظام باسكو انا ودي غرام انت تموت تقبيلي وين سي راه Voilà. خاطر كما تغضى والي واقي c'est un sujet très intéressant. On va le développer demain parce que Kegi à la dernière minute. On a besoin plus de détails. Je sais que tu es très très bien placé pour nous parler de ça. Jusqu'à 22h, on va parler que de ça. Vas-y, pose la question et on attend les réponses pour demain. Voilà, c'est lui qui veut répondre, il n'y a pas de souci.
gouvernement président كبير يعني لي فون ياكي ديال تمثل الجزائر سي دي فون اينورم باسكو يا دي زيكولوجيست ساعنا فون تعاونين دي فون ياكي Exactement. يعني الجي بي كوجوردي ديال النغا ديال سنه تمثل الجزائر شحال اسكي سويفي ديال النغا روحنا تمثل القبائل الغرامه المساكين ولي يقدروا خساره سواء المال نسن سواء التبحير نسن سواء الكولاي نسن سواء في الزمن نسن كاين الجي بي كا فوتا رول جوردي انواع ديال غرامه بالتحديد انواع غرامه تموت في القبائل. Eh bien, très bien. Zadam Khan Khadem à mon frère, le sujet des fonds qui viennent de l'extérieur, plus les cagnottes les cagnottes, c'est des sujets les plus importants et les plus sensibles. On leur donne rendez-vous à 22h. On va développer ce sujet-là et de mettre la Kabylie en garde. Ils doivent surveiller ce qui se passe actuellement. Et il y a beaucoup de gens qui profitent de la situation. Les cagnottes, c'est qui le responsable de toutes ces cagnottes? Il faut créer un collectif. On va parler de ça demain. Notre sujet, c'est ça, c'est pas autre chose. Les fonds plus les cagnottes. Exactement, il faut une information importante parce que la Tunisie, la Russie de l'FMI 700 millions de dollars pour sa crise économique et la crise occidentale du monde de la Tunisie. La Kabylie aujourd'hui, c'est l'organisation les ONG par rapport à des feux de forêt. Mais voilà, quel État français? Valérie Pécresse, l'ancien ministre, il a mis déjà 100 000 euros. Le maire de Paris, pareil. Marseille. Mais ils sont où? On n'entend plus parler. On n'entend plus parler. C'est le sujet qu'on doit développer demain. C'est le rôle du GPK, Sophie. Chacun du GPK, il faut qu'il vienne clarifier les choses. Il n'a pas le temps à ça, il n'a pas le temps. Le GPK, il gère Azarouge et ça s'arrête là. Voilà, on doit créer un collectif qui doit surveiller, qui doit demander des comptes à toutes ces personnes qui font des cagnottes. Tu ne vas pas t'enrichir sur le dos des Kabyles. Voilà. C'est des avocats, des fonds internationaux, j'ai parlé avec mes avocats sur ce sujet-là. J'attends des réponses. On doit créer un collectif avec un numéro de compte, c'est à eux de gérer le reste. Des avocats, on fait confiance à personne. C'est pas n'importe qui peut s'enrichir sur le dos des Kabyles qui sont dans la merde actuellement. Voilà. Mais le sujet, d'accord, mon frère? Non, mais c'est des questions les questions à demain, أنا هضرت في الشغلاقي. أنا هضرت في لي كانيوتاكي في لي فوناكي كي فيان دو ليكستيريور أنت تروحون. اسكو تروحون تمور تقبايليت الويكاد يرغال إن الويكاد كي بروفيت دو لا سيتياسيون. اسمعي انا شويه نقول لك سيرا بولاي سوري رخاني اسك القبائل il quand même une relation t'assurer la cadence avec le commerce c'est là parce que c'est là le problème il a qu'il faut tant que c'est important le شيء نقصر القبائل يكون لي خنزر mais comment ça se passe pour القبائل يوم ساخر est-ce que en France عملوا شيء ما صدقوا يحكموا l'assurance bien sûr. Mais il n'y a personne qui prend des assurances, dites-moi. On néglige la santé, on néglige les assurances, on néglige. Eh oui, c'est ça. On néglige la santé, on néglige tout ce qui va. On peut tout reconnaître l'espoir. عملوا شيء لا قص بس مازالوا بعد المريض قد faut prendre des assurances
فعلى بالك تقول سرقت. Ah ouais. Il faut prendre des assurances quand même. Tu prends des assurances en Algérie, qui va répondre à tes assurances? Qui va reprendre ton contrat? Ils sont imprévisibles. Ils sont imprévisibles. انت كتخدم un contrat غدوي يقول لك ما نعرفكش شكون انت منين جيت. Dans ce cas-là, alors je commence pour assurer ma cabine, je vais créer un fonds de commerce. Ok, bon. Écoute, ce général, il vaut mieux تنجز كتنشعل مليح. خاطر ما تكونش شيء. لازم نخدم. Ok. Ton dernier mot, un message. Jusqu'à 22h, comme d'habitude. لا المرتي يا mon frère. لا المرتي كي ضم gaz. Voilà يتمثل. أزكى نسألو هذا 22h sur ma page. Celui qui veut intervenir. Il connaît mon cas. رمضان حمادي. قال رمضان حمادي أيدي سوال. كنت كسغال أوال. وين يبغى نديني الحاجة. Visage découvert. Surtout. Visage découvert. تيخلينا ناسين نعيا ديك السنت. Celui qui veut intervenir. أدينا شو يتخمم. C'est quoi le projet? Comment on peut s'en sortir de cette crise? Il est le bienvenu. وين يرقمن؟ هذا يرقم في مدينة. وين يتوخلق ثرويتي ديما سكانين الرقمات. وراه هذا يبغى داركاز بور فير دي زاناليز ماشي نكاثي ربي. ما الحق ربي ديجا تا هو شوتي ونغيماني وسي ديجا با مال. Je suis pas là pour donner des leçons. Non, pour dire moi, c'est pas de mes habitudes, d'accord? هذا راسيسمي وكان en tant que chanteur engagé kabyle qui a consacré toute sa vie pour sa Kabylie, le reste ما ذوي هذاك ما ذوق جنانكي جاتني ما ولا نسب وما نيغاس ديون بوال ما سيضاق جون ربيت اما لا سبريد العالي مولاش فلاك التواعيث كي تشول هذيك الشيني لا بروف تنطبض ذوق جاني سي تيتشان خلاص il est au pied du mur d'accord يا خوتي يرحم والديكم لي زارتيست قبايل ولا عرب كون جدي عرب ceux qui chantent en arabe il y a pas d'arabe en Algérie réellement on est tous des berbères voilà on est tous des Algériens faites passer le message contre الفتنة هاد كاع واش راه يصرى راح تروح بعيد ما حبيناش تروح بعيد رانا خاوة انا خاوة عشنا حياتنا كاع خاوة انا عندي لا فامي في وهران عندي لا فامي في خنشلة عندي لا فامي ان بو بارتو ان الجيري داكور ما حبيناش تكون العدو بيناتنا ماشي مليح عندنا مشكل مع الدولة نفريو مع الدولة عندهم مشكل بيناتهم بين هادو جوج دو موفمون مع البوفوار يفروه بيناتهم حنا نبقاو سبيكتاتور لو بوبل دوا يتر سبيكتاتور لو بوبل هما لو بوت تاعهم كي هادوك كي الدولة كي هادو كيف يلعبوا عليكم يلعبوا على راسكم هما يدوسوا في التليفون وانتوما تدوسوا في التيران انتوما تروحوا للموت انتوما تروحوا للحبس لا هادي ما تمشيش رحم والديكم اللي عنده لي مويان يبارطاجي ولا يبلوكي هادو اللي يديروا في لا في الفتنه بلوكيو جدو ما نسحقوهمش اللي حب يكون عنده القلب يدوس على خوته على بلادو باش تتسقم مرحبا به اللي يدير في الفتنه ينعدين والديه مون ديرني مو السلام عليكم بون نوي غدوه ان شاء الله 22h. Au revoir.